Nazad, ofenza Motti, ofenza Motti! Bravo Dominik! Ruka! Igraj malo lopte! Luka, zatvori jebe mu mater mu jebe! Luka! Pa govoriš ti 10 puta zatvori ga! Pomjeraj! Bravo, Sodo! Izlazi! Još! Broj 9! 15. Vamo nazad! Vrati se Peha! Vrati se nove! Dobra! Vaši! Domi! Bravo! Bravo, Reka! Bravo! To nobrani, to mi pogodite koši! Sada udega! Bravo, Bravo! Ugo, bacaj! Pomozi, požuri, ajde.
Evo, samo im reci kad koji si igrao, samo kaži koji igraš, jer nešto momci ne znam. Samo reci koji su njihov. Tomo, sljedeći prekid. Dobro. Opet stane. Bravo! Stav! Završi! Minuta. Jedan. Ja znam da ti imaš u... Ne, obojica prilazi. More okolo. Pobedio se Groba. Palo. Imaš me. Dobro i to. Malo na to. Pavo. Zatvori ga tamo. Još ljube.
Svadbena torta! Svadbena torta! Lika dolazi. Ajmo lopte ove ureću, Mata. Sve stavio. Sandro, ovo ti jednu, a jednu Manu.